To you. Happy birthday. Happy birthday. Happy na birthday mo pa. Happy na birthday pa. Happy na birthday mo Happy pa. na birthday mo pa. Day, ilang taon ka na. Ilang taon ka na. Lapaw na kalendaryo. Ito ilang. Dapat naman. 35 na. Kibinduran. Gulang na si Tito Kaya ba't kabasahan niya? Gata birthday. Dapat mo sa 30 sa galia. Mangga nyo din ha? Baby face ah. Baby face ah. Birthday pa. Bilog nyo kanino kung nga pag Miriam? Dua lang. Private na.